Брэсцкая абласная арганізацыя Беларускага таварыства Чырвонага Крыжа аб'ядноўвае каля 150 тысяч членаў. Яе удзельнікі рэалізуюць 13 праектаў, у іх ліку служба сясцёр міласэрнасці, праца з перасяленцамі і бежанцамі, прафілактычныя акцыі. Адна з новых ініцыятыў, якая рэалізуецца разам з медыаплатформай «Імёны», «Няня замест мамы», дзе жанчыны дапамагаюць маленькім пацыентам у бальніцах вобласці. Яшчэ адзін сумесны праект «Патранажная дапамога». На мой взгляд, работа стала более слаженной. Работа направлена на оказание помощи уязвимым, и этой цели мы, конечно, достигли. Будем в этом году работать над тем, чтобы увеличивать количество волонтеров, которые работают по уходу на дому, по уходу за тяжело больными, может быть, в хосписах, в больницах и так далее. Адно з пытанняў, якое знімалася на пасяджэнні прэзідыума – членскія ўзносы. Сярод тых, хто ўносіць ахвяраванні – члены Чырвонага Крыжа, спонсары, ёсць і міжнародная дапамога. Мы неплохо выполнили наш план по сбору членских взносов и пожертвований. Неплохие показатели по привлечению спонсорской помощи. Поэтому это тоже дало свои результаты. В этом году разработана и в ближайшее время будет утверждена стратегия по фандрейзингу, по привлечению средств, которая включает в себя много новых таких методов. Яшчэ адзін накірунак работы – дапамога падчас надзвычайных сітуацый ці стыхійных бедстваў. Белорусское общество Красного Креста, в том числе и Брестской областной организации, есть силы и средства содействовать вместе с МЧС и с другими службами при необходимости и в ликвидации паводков, и других чрезвычайных и природогенных ситуациях. На пытанне, колькі валанцёраў аб'яднуе Брэсцкі абласны Чырвоны Крыж, адказаць складана. Нехта прымае ўдзел у акцыях аднойчы, а для некаторых дапамога іншым становіцца справай жыцця. Абмежаванняў няма. Сярод актыўных валанцёраў у сталым узросце 230 чалавек, а сярод юных у 10 разоў больш. Адзін з самых актыўных раёнаў – Баранавіцкі. Мы когда-то начинали это волонтерское движение в 2003 году. Мы были, наверное, четвертым только отрядом в республике в Белорусском Красном Кресте. Это Минск, Лида, Гродно и Барановичи. Это тот человеческий ресурс, который помогает нам осуществлять нашу миссию. У нас есть и группа, инициативная группа пожилых волонтеров. Она создана была при территориальном центре социального обслуживания населения города Барановичи. Сярод валанцёраў і Александра Фядотава. Дзяўчына прыйшла ў Чырвоны Крыж 10 гадоў таму на адну з акцый і засталася. В волонтерство я пришла, наверное, как и многие, меня привели друзья со словами: «Давай посмотрим, попробуем, может, тебе получится». Я сходила на одно мероприятие, второе, потом прошла базовый курс волонтерства, поняла, что это, приняла и начала активно работать. Соответственно, привлекая своих друзей, знакомых, ребят, которые тоже могут что-то сделать полезное. У завяршэнні пасяджэння дыпломы і падзякі тым, хто ўжо не ўяўляе сваё жыццё без валанцёрства. Яўгенія Мароз, Сяргей Мацвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».